Төрдүс түһүмэхпит бүтэһик ыйытыытыгар хоруйу Ларионов кэскилэ диэн команда биэрбитэ. Онон дьэ кинилэр хоруйдара төһө оруннааҕын, төһө оруна суоҕун билигин биһиги билиэхпит. Ыйытыы маннык курдук ис хоһоонноох этэ. Ол курдук Саха сирин хайа көтөрө саас буолла даҕаны дьөһүнүн уларытарый диэн. Онуоха эһиги хоруйгут кыталык диэн буолбута. Кыталык диэн буоллаҕына хоруйбутун көрүөҕүҥ эрэ билигин Пея Перевалова учуутал баһаалыста бэйэтэ хоруйун этиэҕэ. Саас аайы Саха сирин көтөрө куруппааскы өҥүн уларытар эбит. Хомойуох иһин сыыһа. Ити курдук кыталык буолбатах курупааскы өҥүн дьүһүнүн уларытар хомойуох иһин сыыһа. Ити курдук көрдүгүт дии. Ким хайдах хоруйдаабытын хомойуох иһин кинини алта баалы биллиэхтээх этэ, аҕыс баалы биллиэхтээх этэ. Билигин билиҥҥи туругунан бу төрдүс түһүмэх түмүгүн ылан көрдөхпүтүнэ Ларионов кэскилэ 9 баллаах турабыт, онтон саргылардаах сахалар эһиги сүрбэ 5 баллаах турабыт. Билиҥҥити даҕаны өссө даҕаны икки түһүмэх бар, билигин икки түһүмэх элбэҕи этиэн сөп, онон үчүгэйдик ыһыктан кэбиһимэҥ, хаалан иһэбит диэн хомойо санаамаҥ, билигин өссө ситэр туһугар эһиги туруулаһыахтааххыт. Сөбүлэһэҕит да? Дьокутааты Николай Александры маладьыастар, саргылардаах сахалар эмиэ ити курдук салгыйын атабыт. Билигин биһиги бэһис түһүмэххэ үктэниэҕин. Күндү көрөөччүлэрбит, бэһис түһүмэххэ үктэннибит. Бэһис түһүмэх билигин биһиги тыллары таһарыахпыт. Онон дьэ тыллартан, бу биир тылтан төһө элбэх тылы биһиги кыттааччыларбыт таһаараллар эбитий. Баҕар эһиги бэйэҕит эмиэ кыттыһа олоруоххутун сөп күндү доҕоттор. Кумааҕыттан ручката ылыҥ уонна бэйэҕит талан таһаара туруҥ. Баҕар эһигиннээҕэр элбэҕи талыахтара эбэтэр бу кыттааччылардааҕар эһиги элбэҕи талан таһаарыаххыт. Оскуола көрө оҕолоро, оскуола үөрэнээччилэр көрө олор буоллаххытына эһиги эмиэ билигитин холонон көрүҥ уонна кыттааччыларбыт биһигин өссө даҕаны тиийбэттэр диэххэ, онон кытаатыҥ эһиги эмиэ өскөтүн кыттыаххытын баҕарар буоллаххытына. Бу тара кыттааччылардааҕар биһиги элбэҕи билэбит диир буоллаххытына күндү көрөөччүлэрбит, күндү кыттааччыларбыт, оскуола үөрэнээччилэрэ кэлэҥҥит кыттарга Сонуннаҥҥыт хайаан даҕаны сайапкаҕытын ыытаарыҥ. Ток собаканвксаха.ру диэн электроннай почтаҕа эһиги ааттыккытын, суолгутун, аспаанньаҕытын, аҕаҕыт аатын суруйан ыытаҕыт уонна ханнык оскуолаҕа үөрэнэргитин, төлөпүөҥҥүт нүмерин ыйан ыыттаххытына биһиги бэйэбит эрийэн сибээстэһиэхпит. Онон күнү доҕоттор бэһис түһүмэхпит тылын болҕойуҥ, билигин эһиги эмиэ билигитин холонон көрүҥ. Бэһис түһүмэх тыла барда. Доҕордоһуу диэн 30 секүндэ бэриллэр, 30 секүндэ иһигэр эһиги талыахтааххыт тыллар таһаарбыт. 30 секүндэ барда. Этэн иһэбит Суруйан иһэҕит. Суруйуҥ, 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 кытаатын тыллары таһаартыыбыт. Бириэмэ барбыта. Көрөөччүлэрбит эмиэ толкуйдаан. Бириэмэ бүттэ. Ити курдук, дьэ, маннык илиистэргитин үөһэ көтөҕүҥ эрэ баһаалыста көрдөрүҥ, төһө элбэх тылы таһарбыккытый, эһиги тугу-тугу суруйбуккутуй, баһаалыста. Ити курдук саргылардаах сахалар геннэрэ бу тыллары таһарбыттарын көрдүбүт. Бу Ларионов кэскилэ көстөр. Көрдөрүҥ, көрдөрүҥ буол. Сэрдьэ билигин биһиги күнү доҕоттор, билигин биирдии-биирдии этэн иһэбит. Баһаалыста, эһигиттэн саҕалыыбыт. Өскөтүн эһиэхэ бар тыл манна хатыланар буоллаҕына, хайда хамаандаҕа баал эбиллибэт. Дьара Ларионов кэскилэ. Доҕор. Доҕор диэн. Эһиэхэ? Бар. Бар диэн буолла, баал эбиллибэт. Оҕо. Билигин эһиги этэҕит. У. У диэтилэр. Бар. Бар диэн. Бар дииллэр, оччоҕуна кимиэхэ да баал эбиллибэт. Ларионов кэскилэтэр. Оҕо. Оҕо диэн. Ох. Сөп, биир балл эбилиннэ. Эһиэхэ тохтун бар өссө биир. Оһуор. Оһуор. Оһуор диэн. Оһуор. Оһуор диэн эһиэхэ биир балл эбилиннэ. Саргыларда сардаҥалар сахаларга эһиэхэ Ларионов кэскилэргэ өссө тыл бар дуо? Тыл бүттэ. Өссө эһиэхэ тыл бар дуо? Уур. Уур диэн. Туохтууру ылан турар эмистибит да? Онно хор диэн. Хор да. Туох хоро? Отон куһаҕан. Хор. Сор диэни хор диэн таһаарбыта. Итиннэ сурулларынан хор диэн хоруллубат, сурулларынан сор диэн суруллар. Онон эһиэхэ ити уур диэммитин ылабыт. Ол аты икки бал эһиэхэ биллэр, эһиэхэ биир бал. Дьэ курдук биһиги бу тылларбытын таһаардыбыт 30 секунда иһигэр хин элбэх тылтан биһиги тон таба тайынныбыт бу курдук тыллары. Бэһис түһүмэҕи түмүктээбит дьон буолар бу пытынан билигин биһиги алтыс түһүмэххэ үктэниэхэйин алтыс түһүмэҕи бары кэтэһэбит. Билигин дьаны алтыс түһүмэххэ бүтэһик түмүктүүр түһүмэх буолар. Бу түмүктүүр түһүмэххэ хас бааллардаах кэлэн турабытый ол курдук Ларионов кэскилэ билигин биһиэхэ бэйэлэригэр биир баалы бу бэһис түһүмэххэ суруммуттара. Кинилэр хас баллаахтарый? Уон баллаахтар Ларионов кэскилэ, онтон сардыгалар сарсыр сахалар сүрбэ сэттэ баллаах тураллар. Дьэ курдук оттон сылы 15 баллынан хаалан иһэбит. Онон кытаатын билигин бу түһүмэх эмиэ элбэҕи этэр буолуон сөп. Онон билигин кнопкаларбытын чөдүк тутан турабыт. Алтыс тылбытын алтыс түһүмэхпит тыллары таһаарыы буолуоҕа түөрт хартыынаттан ыһылла сытар 12 букваттан таһаабыт. Чэ бастакы бу тылы көрдүбүт баһалыста. Барда. Дэрэ кнопкабыт оппа. Сайылык. Сайылык диэн тылы таһардыбыт, хоруйбутун баһалыста көрүөҕүҥ эрэ. Тылбыт сөп ту сыыһа ду. Хоруйбутун таһардыбыт. Сайылык самай сөп. Онон биир баал хиэхэ эмиэ эбилинэ эрдэлэн кэбиэххэ. Билигин кэлэр тылбытын көрөбүт, салгы баран иһэбит, иккис тылбытын ыытабыт. Иккис тылбыт эмиэ түөх хартыынаттан талабыт. Саас. Кулакка баттаан баран этэбит Николай. Саас. Саас диэтибит. Дьэрэ көрүөҕүҥ эрэ. Хоруйбутун көрдүбүт. Саас диэн буолар. Саамай сөп, онон эһиэхэ эмиэ Сибиир баал эбилиннэ эҕэрдэлээн иһиҥ эһэ. Эһиэхэ таһыналлар дии. Сөп, дьэрэ Сибиир тылбытын көрөбүт. Сибиир тылы баһалыста болҕойуоҕуҥ эрэ. Саргылардаах сахалар. Хаһыат. Хаһыат диэтибит. Хоруйбутун көрөбүт. Хаһыат сөп тусыыһа дуум? Хаһыат. Саамай сөп. Өссө биир баал эбилиннэ. Аны кэлэр тылбытын көрдүбүт. Кэлэр тылбытын көрөн иһэххэ. Саргылардаах сахалар бастаан баттаатылар. Байанай диэн этилэр. Байанайбыт сөп тусыыһа ду көрүөҕүҥ эрэ. Биллэн турар эмиэ саамай сөп. Өссө биир баалы билиннэ. Леонов кэскили кытаатыҥ, баҕар ситэн аһыахпыт дии, хантан билиэхпитий. Чэрэ өссө биир тылы көрөбүт. Эрэ-дьэрэ тахсан турар. Батар. Михаил Алексеевич кыһырмын ол. Дьэрэ Спартак. Араадьыйа. Араадьыйа диэн тыл тахсар дуу, суохту баһалысты көрүө. Оҥары хоруйбутун. Таҕыста. Сөп. Ити курдук оттон биһиги тылларбытын таһардыбыт уонна оттон өссө биир тылы көрөхсуохайыҥ, өссө биир тылы көрдүбүт. Барыта бу барыта билигин кэлэр тылбытын таһарыбыт. Баһалысы кытаатын доҕоттор, атын сылы таһарылар Атыл тылы таһарыхайыҥ эрэ. Бу хаһыат диэн бар этэ. Сөп, чэ бүттэ. Ити курдук биһиги тылларбытын таба тайынныбыт, билигин күнү доҕоттор баалларбытын ааҕа охсуоҕун, хайа хамаанда кыйылаах буолбутун билигин биһиги билиэхпит, хас баалынан сиппиппитин. Ити курдук күндү көрөөччүлэрбит биһиги оонньуубут түмүгэр кэллибит, уонна оттон билигин биһиги бу курдук оттон кыттааччыларбытыгар хомойуох иһин арый даҕаны уустук оҕус киирсии буолан биэрдэ быһыылаах. Ырынов кэскилэ, хайдах оонньоотубут диэн тураҕыт? Биһи санаабытыгар бэккэ ньаатыбыт олох. Наһаа үчүгэйдик. Отенан санааҕар? Сорох эппиэттэргэ хатаан эппиэттээбэтэхпит, куһаҕан баай буолан диэн. Сорохторго хатаан успейдаан баттаабатахпыт. Оттон билэр эрээрибит хороҕор туох аһара долгуйан көтүтэн кэбиспиппит эппиэттэри. Оонньуу бээтэ бээтинэн ынырык интэриэһинэй буолла. Ынырык сөбүлээтим. А так бу биһи бэйэбит ньаабытынан наһаа үчүгэй буотах диибин. Сотол гына баһанаҕытын түһэримэҥ, Николай Александрович. Онтон эһиги хайдах оонньоотуй диэн тураҕытый, саргыларда сахалар? Биһиги мин ханаабарыттан үчүгэйдик оонньоотубут. Вопростар Хайдахтары чэпчэкилэр да? Наһаа чэпчэки буолахтар. Хата биһи бэлэмнэммит вопростарбыт түбэстилэр. Өссө диэ. Сөп дьэти курдук оттон биһиги күндү көрөөччүлэрбит онньулаах онньу кыйылааҕын быһаарар түгэммит тосхойдо. Ким хас бааллааҕын баһалысты биһиэхэ кэпсиэҕин көрдөрүөҕүҥ эрэ. Кэскил Ларионов кэскилэ 11 баллаах, онон эһиэхэ оттон эҕэрдэ. Онтон саргылардаах сахалар хас баллаахтарый? 30 баллаахтар. Онон 30 баллынан эһиги кэлин турат. Манна уолаттар кэлиэҕиҥ эрэ бары манна тахсыахайыҥ. Уоннаттан биһиги кыттааччыларбытыгар бүгүн биһиги онньуу кыттааччыларбытыгар махтаныаҕыҥ. Кэлин кэл манна уолаттар. Уоннаттан эһиэхэ бүгүн кэлэн кыттыбыкытыгар махтал буоллун Николай, Алексей, Андрей олус үчүгэйдик кытынныгыт. Оттон эһиги оскуолаҕыт нуучча тыллаах оскуола дии эһиги нууччалыы үөрэнэҕит. Онон эһиэхэ оттон бүгүҥҥү кэм наһаа тэргэ дылы уустук оҕус буолун сөп. Онон бу эһиэхэ кыра блокнот уонна ручка сэмэй бэлэхтэрбитин туттарабыт уонна бүгүҥҥү онньууга эһиги портфолиотын хаҥатар бу курдук туоһу суруктары туттар. Баһаалыста. Эһиэхэ эҕэрдэ буоллун. Чэ онон биһиги кыттааччыларбытыгар бу Үйэ сурунаалы хас биирдиилэригэр биһиги доҕорбут Үйэ сурунаалы эһиэхэ бэлэх унуохпут. Онон күнү доҕоттор эһиги өрүү ааҕыҥ, билиилээх буолуҥ диэн эһиэхэ баҕа санаабытын тиэрдэбит. Онон эһиэхэ эмиэ эҕэрдэ, онньу кыылаҕы булбуккутунан ис сүрэхтэн эһигини эҕэрдэлиибит. Баһаалыста бу эһиэхэ туттаран кэбиһэбит. Чэ доҕоттор, ити курдук бэйэ-бэйэҕитин эҕэрдэлэһиҥ. Бэйэ-бэйэҕитин эҕэрдэлэһин кэбиһиҥ. Күндү көрөөччүлэрбит, күндү бар дьоммут эһиэхэ ис сүрэхтэн эҕэрдэ буолун уонна Өксөкүлээх Өлөксөй айар тыл аҕата үрдүк үрэхтээхтэр кытта өйөнсөн үөскэ, бэрт мэйилээхтэр кытта тэҥнэһэн сэргэстэс диэн алгыс тылынан бүгүҥҥү биэрэбин түмүктүүбүн. Толкуй.